Ia, o le faasologa o le tatou polokalame na e pei ona outou silasila atu ai, o lena foi e i ai pepa na ua tuuina atu. Ia, o le a agai mai ia tatou Matagaluega nei pei ona fuafuaina aua le tatou polokalame mo lenei afiafi. Ia, e taumafai atu foi se latou sao ina ia faalauaitele ai pea lenei faamoemoe taua. Ma e tuuina atu ai lenei avanoa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia aua la latou folasaga i lenei vaega o le afiafi. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te toe faatalofa atu, ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ae le i faia se faamatalaga e uiga i le valaauina o le Matagaluega e faatino le folasaga o le faamai o le Koviti-19, ia, e ao pea ona outou silafia lenei tagata e tautala atu. Ia, o au o Faaifoaso Moala, ou te galue i le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le vaega e faatinoina ia faalauiloa o aoaoga, ia, o tulaga uma faasoifua maloloina, puipuiga o faamai ua aafia ai si o tatou atunuu. Ia, ona o le utiuti o le taimi, o le a agai tonu le faamatalaga i le folasaga e pei ona o le tulaga i le faamai o le Koviti-19. Ia, e i ai ia le pepa lena ua tuuina atu i totonu o lau faila, ia, o le tulaga lea o lo o i ai le faamai i totonu o si o tatou atunuu. E tusa ai ma le lipoti lea e gata mai ai ia faamaumauga, ia, ua 15,052 tagata, ia, ua aafia i tagata foi ia sa oo atu i le falemai, ia, ma fai a latou suesuega, ia, ma faamaonia ai ua aafia i le faamai lenei o le Koviti. O le tatou faamaumauga lata mai lena i le tulaga i le faamai o lo o i ai nei. O le Koviti-19, e mafua lenei faamai i le vairasi po o le siama, o le siama o mea o meaola, ia, o ituaiga meaola foi ia e aofia ai meaola mo manufelelei, pea, o moa, ia, ae peitai ane, ia, ua mafai ona pipisi ma aafia ai tagata soifua. Ia, manatu e le o toe po ma le o le faamai lenei sa mafua mai pe sa amata mai le atunuu o Saina, ia, ma faapena ona faapipisi mai ai i le tele o atunuu. Lea lava ua oo mai i si o tatou atunuu lenei faamai, ia, ae o le sailiiliga lena o se faamai e mafua i le vairasi, vairasi e aafia ai meaola, ia, a lea ua mafai ona aafia ai tagata soifua, ma ua mafai foi ona pipisi mai le tagata ua aafia, ia, ma aafia ai ia tagata, isi tagata e le i aafia i lenei faamai o le Koviti-19. O le auala e pipisi ai lenei faamai, ia, e pipisi pe afai e tale, mafatua, pe tautala foi le tagata ua aafia i le vairasi po o le siama o le Koviti-19. A tale pe tautala pe mafatua foi le tagata, e i ai mea o mataua ninii e mafai ona pipisi mai fafo, e le silia ma le 2 mita le mamao o le pipisi o mataua ninii ia e le mafai ona iloa e mata, ia mafai ona pipii i lima, pipii i luga o laualuga o mea faitino, tai pei o laulau, nofoa, o lavalava, ia, po o au foi o faitotoa, vaega uma e mafai ona pipii ai ia mataua ninii ia o lo o i ai i totonu vairasi o le Koviti-19. A pai ai la lima, ia, e mafai ona aafia le tagata pe a tago i le gutu, o mata, ia po o le isu foi, se i tulou. O vaega uma na e sao ai i totonu le vairasi o lenei faamai, ia ma aafia ai ia isi tagata e le i aafia i le Koviti-19. Ia, pei lava ona outou silafia, talu ona amata mai lenei faamai i le tausaga 2019, ia, ua fanafanau le faamai. O le uiga o le faamatalaga, ia, e, o lenei taimi e le toe tasi se ituaiga Koviti. Ia, ua tele ituaiga Koviti. E i ai le Koviti ua taua o le Delta, ia, alu ai alu ai lea, ia, lea ua i ai le ituaiga lea e aafia ai si o tatou atunuu o le Omicron. Ia, e eseese foi ituaiga Omicron, e pei e tai faapena foliga o le faamai. E i ai le taimi e alu, ia, ua sui le variant, ia, ma faapena lava ona fanafanau le faamai. Ia, o le talaaga lena o lenei faamai. Ia, lea lava tatou te nofonofo ma matau, ia, po o le a foi se isi ituaiga Koviti o le a aliae mai i le lumanai. Ia, ae tatou te faataua lava puipuiga, ona o pau ia o vaega e mafai ona puipui ai le soifua ma le ola. O a foliga o le Koviti-19, o le vaega taua lea e tatau ona silafia lelei e tatou. Ia, e tolu lava ia auga e faigofie ona e iloa ai le tagata lea e latalata i ou autafa o le tagata ua aafia i le Koviti. Ia, tale, tafe le isu, ia, fiva, tiga le faai, pe maua foi i le manava tata, ia, ma tau mole pe tau poloka le manava. Vaega ia e tolu e a foi, e faigofie ia tatou ona tatou iloa le tagata lea ua aafia po ua na tauaveina le siama o le Koviti-19. E tai latalata lava i auga o le faamai lea o le flu. Ia, o lea foi i lenei vaitau, ia, lea ua malosi lava le pipisi o le flu. Ia, o foliga uma foi na o le faamai lenei o le Koviti-19. Ia, o ai i latou e pito sili ona tigaina i le faamai lenei? Ia, po o vaega foi ia e tau o le au at risk, le au vulnerable i le faamai, lona uiga o i latou e pito sili ona ogaoga aafiaga pe a aafia i lenei faamai. Ia, o tagata matutua, 60 tausaga agai i luga le matutua, o tina ma tama matutua, o i latou ua aafia i gasegase tumau. O le a le uiga o le gasegase tumau? Ia, o le toto maualuga, o faamai le pipisi, o le kanesa, gasegase o le fatu, ia, pe le isi itutino po o le stroke. Ia, o faamai ia lea e toatele lava le faitau aofai o si o tatou atunuu ua mamai ma aafia ai. O gasegase foi ia e tau o gasegase e le pipisi. Ia, e mafua ona aafia ona o le ulaula tapaa ma vaega uma faapena, le tausiga i le taumafa tatau, ia, ma le faagaoioi o le tino. O isi i tagata e pito sili ona aafia tele i le faamai nei, e i ai isi ituaiga gasegase. O le gasegase foi lea o le fatafata vaivai, ia, po o le mamapala lea sa tele ina tau ai i aso ia. Ia, o i latou ua aafia i gasegase foi lea o le HIV AIDS, ia, o gasegase e leai ni togafitiga. Ia, ae tele lona aafiaga, ia, e aafia ai ia puipuiga faale-natura o le tino o le tagata lea e aafia i le gasegase lea. Ia, e ese le taua o le vaega lea o le faiga o le suesuega po o le test. Ua tele ia foi, ua i ai lava aiga ua aumai a latou masini foi ia e fai le test, po o le rat test, mea o le lea e faaaoga ai le vavae lea pei se vavae vilitaliga, lea e momono i le puisu se i tulou, vilivili, ia ona aumai lea e fai le fua i le masini. Ae na ona avatu pea i luga o le tatou folasaga, o vaega ia e ao ona tilotilo i ai ia tatou i aiga i le faatinoga o le suesuega lea. E le faapea e te nofonofo lava fai lau test, e tatau ona i ai ni nai faailoilo foi e fua agai i ai le faiga o le test. O le test lava ia e fai i le tagata ua aliae auga. Faataitaiga, o le tagata o le tou aiga ua e vaai atu ua tale, ia, pe fiva, ia, po ua tau leau le manava po ua tau poloka le manava. Ia, pe fai foi le test i le tagata sa masalomia na latalata i autafa o tagata ia ua aafia i le Koviti. Pei la o tagata la e taofia i le falemai ae sa e alu i le falemai e asi lau mai, ia ae na e masalosalo lava o le tagata lea sa i ou autafa e sa tau maua i auga foi lele e taletale, ia, mo auga o le flu, ia, o faailoilo na e tatau ona tapenapena ai tatou ma fua foi i ai le faatinoina o le test. pe afai o la e i ai ni au masini po o mea foi ia e faatino ai le suesuega o le Koviti-19. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai le faatinoina o tui puipui. Ma a tatou talanoa loa i puipuiga o le faamai lenei o le Koviti-19, e tasi lava le puipuiga pito sili ona tatau ona ave i ai le tatou faamuamua, o le fai o tui puipui. Aua o lea ua uma ona fai suesuega, ma ou te talitonu foi, o le 90% latalata i le 100% o le tatou paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei aso, ua uma ona fai tui, tui muamua ma le tui lona lua. Ia, o le puipuiga sili lena ona taua, ae le i oo i isi puipuiga, se i i ai se taimi ona oo lea i ai o se faamatalaga. Ae o le tulaga lena o lea ua i ai tatou tui. Na amata tatou tuiga i le 18 tausaga agai i luga le matutua. Ia, o lea la ua i ai ma le tui o le 12 i le 17, ia faapea foi ma le tui mo tatou fanau i le 5 tausaga i le 11 tausaga. Lea foi la ua toe faagasolo le tui lona tolu po o le booster. Ia, toatele foi le mamalu o le atunuu ua uma ona fai le booster, aemaise lava i latou le aumatutua. O lea foi ua tapena le Matagaluega ma ua amata ona faagasolo tuiga lona tolu po o le tui faaopoopo o tatou fanau 12 i le 17 le matutua. Ia, o lo o faatino e le tatou falemai i Motootua, faapea foi tatou falemai faaitumalo i le motu i Upolu, ia faapea foi le motu tele i Salafai. Ia, o ai uma lava e tatau ona fai le tui puipui, ia, lea na ou taua le vai tausaga, 18 agai i luga le matutua, 12 i le 17 le matutua, ia, faapea foi tatou fanau iti. A o tagata e tatau ona ave le faamuamua e tatau ona o e fai tui, o i latou ia na ou taua lea e pito sili ona ogaoga aafiaga pe faigofie ona aafia. O lona uiga o tagata e maua i le mai suka, toto maualuga, ia, o gasegase o le fatu, ia aemaise lava tatou tina ma tatou tama matutua, tatau lava ona atoa latou tui puipui, ma e tatau foi ona fai a latou tui e fesoasoani i puipuiga faalenatura o le tino, ia, ina ia oo i le taimi e aafia ai le Koviti, a o lea ua i ai le puipuiga, ua latalata i le 100% le puipuiga. Ua i ai foi le tui mo tatou tina to, aemaise tina failele ma tina o lo o faasusu a latou pepe. Aua e mai lava i le amataga, ia, e le i faia ni tui mo tatou vaega ia o tina to, ia ma tina la e faasusu a latou pepe. Ia, o le taimi lenei, lea ua alu faatasi. Se i vagana le tagata e alu atu e fai le tui o lo o aafia i se mai tigaina, e le mafai la ona fai le tui i vaega lena, seiloga ua malosi lelei, tea le mai, ia faatoa mafai ona fai le tui. E oo foi i tagata o lo o fai togafitiga o le kanesa, ia, e fuafua lava i le fautuaga a le fomai. Ia, aua e tatau lava ona fai se fautuaga a le fomai, ia pe tatau ona fai le tui o le tagata lea e i ai ana togafitiga faapitoa, aemaise lava i latou o lo o aafia i ituaiga kanesa eseese ia ua tatou vaai ma tatou molimau ai i lenei vaitau. Ia, afai o se tagata sa aafia i le Koviti, e mafai la ona toe fai le tui? Ia, o le tali, ioe, e mafai ona toe tui le tagata sa aafia pe sa maua i le Koviti. Ae te faatali la se i atoa le 3 masina talu ona uma le Koviti lea sa e aafia ai, talu ona maea le ua e toe malosi, ia ona faitau lea o le 3 masina ona faatoa fai lea o lou tui. Po o fea lava le tui lea sa gata ai, po o le tui muamua po o le tui lona lua, ia po o lau tui faaopoopo foi, po o le booster. Ia, o le tatou talanoa pea i le taua o le tui puipui. O lea tatou te vaavaai pea, e faasolosolo lava, uma le tui muamua, tui lona lua, o le booster, ona o le taua tele o le puipuiga e tapenapena ai lou tino mo le tali atu i le faamai o le Koviti-19. E i ai le taimi e toe sau ai foi e toe fai lau booster lona lua mo vaitausaga uma ia. O lea ua alu le booster muamua lea foi A le 12 i le 17 le matutua, tatou fanau aoga, ia ua uma le booster a le aumatutua, e i ai foi le taimi e toe valaau mai, toe fai foi le isi booster. Ona la o le taua o le vaega lea sa ou taua, e suisui lava aga a le faamai po o le vairasi lenei o le Koviti-19, lea tatou te faatalitali foi po o le a se isi ave po o le wave, lea e tau e le vaega ia i fafo o le wave. Ia, ae lelei le sau o se isi variant fou po o le ituaiga fou, a o la e 100% lava le puipuiga o lou tino, ia e te talitali ai i le malosi o le faamai. A o le taua o le fai o le tui, ina ia aua ne i oo oe i ooooga tigaina pe ituaiga mea foi lele e faataotolia ai oe i le falemai, ia ma e maua ai i ni auga tigaina, ia aemaise foi ne i avea ma mea e te maliu ai i le faamai lea o le Koviti-19. O lona uiga, ia e tatau lava ona sau loa le valaau a le Matagaluega, ia tapena mai tatou le aumatutua po o tatou fanau o le a faagasolo le isi tatou booster, ia ona o le taua lea. E fesuisuiai lava aga a le faamai, ia a o le tapenaga a tatou e aua ne i mama le tatou vaai i le tapenaga i le tulaga i le faatinoina o tui puipui. O le tui puipui, ia, o le tatou booster, pei ona ou taua, e i totonu o le 6 i le 9 masina le aoga o le tui, aemaise le tui faaopoopo, le tui lea e tau o le booster. Ia o lona uiga, a uma foi le 6 i le 9 masina, tatau foi ona toe tapena tatou e toe fai le isi booster. Ia, ona o le taua o le mea lea na ou taua i le fesuisuiaiga o aga a le vairasi o le Koviti-19. Ia, tatou oo mai i le vaega pito sili ona taua o le folasaga lenei, o puipuiga. A maea la ona fai lau tui puipui, ona tatou talanoa loa lea, o a la isi puipuiga e tatau ona fai e oe ma au, puipui ai lou aiga, puipui ai lau fanau, puipui ai le tatou aiga lotu, le Ekalesia, ia, aua e le faapea foi na o le tui, e fai lava lau tui, ae faatino faatasi ma isi puipuiga. Puipuiga masani la ia lea e fai atu ai lava tatou faalauiloa, fufulu ma ou aao, ou lima, taimi uma. Ia, e le se faalauiloa faatoa faatino ananafi, ia e silafia foi. O aso ia sa pepese lava, a uma ona faaaoga le faleletaua se i tulou, o le a le mea e tatau ona fai? Fufulu ou aao. A e sauni e tali le sua, fai lau taumafataga, e tatau ona fufulu ou lima. E i ai le uiga, le faaupuga foi lele, o lima mama e faasaoina ai le ola. O le uiga o lea faamatalaga, a mama ou lima, ia e le mafai ona tele ni siama, aua e le tasi ni faamai e mafai ona faasaoina ai le ola ma le soifua o le tagata i le faatinoga lea o le fufulu mama o lima. E mafai ona puipui ai oe i le fiva taifoi, e mafai ona puipui ai oe i le manava tata, ia ma isi lava mau faamai, e aofia ai ma le Koviti-19. Aua foi o lima lea e a foi, e gasese ai taumafa, ia e faatino i le taimi e fai ai lau tausiga, e mafai ona fai ma auala e sao atu ai le siama i totonu. A le fufulu mama ou lima, ia o le a faigofie ona aafia oe i le faamai lenei o le Koviti-19. O le faatinoga foi la o le fufulu mama o lima, e le 2 sekone e fufulu ai ou aao. O le tatou taiala o le fufulu mama o lima, e tatau ona i ai se fasimoli ma ni vai, pe a faapea e leai se fagu foi lele o le sanitizer po o le fagu vailaau lea e fufulu ai lima. A fufulu la ou aao e faaaoga ai le fasimoli, lona uiga e tatau ona atoa le 30 sekone i le 45 sekone e fai ai le fufulu mai lelei ai ou aao, o luma, o lofilima, o tumutumu o tamatamailima, o tua o tamatamailima, vaega uma. Fulu ia mama e le fasimoli, o ou lima, ia fai mama pe a uma, ia ma vaai se solo le mama e faamago lelei ai ou aao. Afai foi la e faaaoga le sanitizer, aua e le isi vaega e fiafia e faatau le fagu lea, e tatau foi la ona e tilotilo i le fagu, Po o i ai le label po o le faamatalaga lena, 70 agai i luga pasene o le alcohol po o le ava malosi lea e fausia ai le a foi le fagu 15, aua o i ina o lo o tusi mai ai le malosi o le vailaau lena e tape ai le so o se siama la e pipii i ou aao. Ia, e 20 i le 30 sekone e tatau ona fufulu ai ou aao pe a faaaoga le fanu vailaau lena o le sanitizer. O lona uiga, e tatau la ona faatau lau sanitizer ma e tilotilo lelei ma e silasila i faamaumauga lena i luga o le fagu ina ia mafai ona faasaoina tatou. O le isi puipuiga pito sili ona taua, o le faaaogaina o le talifofoga. Ia, faafetai ia i latou na omai i lenei afiafi, o lea ou te vaai atu o la e fai talifofoga. O le faataua lena, e ui lava o lea ua amata ona talatala le tele o vavao o le faamai, ia, ae le mafai ona tatou faatamala i le tatou puipuiga lea o le faaaogaina o le talifofoga. Na ou taua i le amataga le auala e pipisi ai le faamai. A e tale mafatua, ia pe te tautala foi, e pisipisi mai fafo faua se i tulou. Afai la o lea ua tatou i ai i le tulaga foi lele ua tatou ola ma soifua faatasi ma le faamai, ia o puipuiga la ia e tatau ona tatou nofouta ai ma tatou tapenapena ai. Ae e alu loa i se mea e tumutumu ai tagata, manatua lau talifofoga po o le ufi fofoga. Ia, e tele o tagata e fai le latou talifofoga, ou te vaai atu, tuu i lalo o le auvae, pe tali lava na o le gutu se i tulou, ae faaaliali le isu. Ia o le a la le aoga e fai le talifofoga pe a faapea o lena e aliali le isu e mafai ona sao i ai i totonu le vaivase? O lona uiga, e tatau ona ufi atoa le vaega lea o amata mai luga i le pito i luga o le isu. O le talifofoga lea e tele ina ou vaai e faaaoga e tatou, o le talifofoga lena e tele ina faaaoga e fomai, e tapenapena ai fomai mo taimi o latou galuega e faatino i totonu o le falemai. E i ai la le mea malo lena e pito i luga, e te tago la e faamau lelei i luma o le pou o lou isu, ina ia aua ne i sao se avanoa foi lele e sao ai i totonu le vaivase o le Koviti-19. Ia, a o le Tulafono foi o le faaaogaina o le talifofoga lea, e tasi lava lona faaaogaina. E uma loa faataitaiga o lea na e faaaoga nei, e le mafai ona e faapea, ia, teu la lau mask lea se i toe fai taeao pe a ou alu i Apia e fai. Leai, e tasi lava lona faaaogaina. O lona uiga o taeao o le mask fou foi. Ae i ai a tatou ituaiga talifofoga ia ua faatau i faleoloa, o le talifofoga ie faaaoga e tatou, aua o le ituaiga la lena e mafai ona ave e ta, faala lelei ia pe le siama la e pipii ai, ia toe faaaoga foi i le isi aso. O fuafuaga mo le tapenaga faaleaiga, tapenaga faaleaiga i le faamai lenei. E ui lava o lea ua tatou i ai ma le faatasi ma le faamai, ae aua ne i, e i ai le matou talitonuga, tatou talatalanoa pea ma faasoa atu ia i vaega e ao ona silasila i ai mo le tapenaga. Ia, le taimi na pipisi faalauaitele ai le faamai ia Mati, fai loa le tatou lockdown, ia ua vavao le atunuu, ua pipisi le faamai ma ua oo mai nei i Samoa. Ae sa i ai tatou aoaoga sa faatino i le amataga, o mea e ao ona silafia e le aiga, tatou talanoa faaleaiga, e tapenapena ai lou aiga mo le taimi e oo mai le faamai. O le vaega muamua, o le tilotilo i le falenofo, totonu o lou maota. Ia, e eseese aiga, e eseese, e i ai aiga e tele fale, e i ai isi aiga e tasi le falenofo. Ia, e i ai foi lau tapenaga e tatau ona fai i se vaega o lou maota e faanofo lelei ai le tagata ua aafia. Afai e tasi le falenofo, ia vaai se tulimanu mama, toso ai le pupuni, faanofo lelei ai ma tausi esea ai le tagata ua aafia. E tatau foi ona aveese ipu, o sipuni, o mea uma e faaaoga e le tagata lea ua mai. E le mafai ona toe tuua faatasi ma ipu ma sipuni mo isi tagata e le i aafia. Aisea? Leaga e pipii le vaivase o le faamai lea i luga o mea faitino. A aumai la tuufaatasi ma ipu ma sipuni o lea e aai faatasi ai isi tagata, ia, ua tele le avanoa e aafia ai foi isi tagata o le tatou aiga lea e le i aafia. Ia, e oo i le faaaogaina o le fale taele ma le faleui se i tulou. Ia, afai e tasi le fale taele ma le faleui, ia uma ona faaaoga e le tagata ua aafia, o atu tatou lea e tausi mai, fulu, fulu ma vaega uma. Ia, vaai e i ai lava vailaau ua la e maua i faleoloa, pei o le Clorox, o le kama lava lena e aumai e mix ma le vai, e faga ai pe mop ai totonu o le fale i le taua, fulu ai au o faitotoa, vaega uma e ono pipii ai le siama o le faamai lenei. Ia o le taina, ia o mea aiga uma na ua te talitonu ua outou silafia, aua e mafai foi ona pipii ia le vaivase o le siama lenei i lavalava, o mea o moega, o afu ma vaega uma. Ia, o le isi vaega taua lea o le tatou puipuiga. Na ou taua le taua o lau tapenapenaga o oe o le tagata soifua. E tatau ona e tapenapena foi i lou tino, tali atu le malosi o lou tino i auga o le faamai. E le mafai la ona atoa lau tapenaga pe afai e te le o ave lau faataua i le tulaga i le taumafa. Ia, o tatou, fiafia tele tatou i mea o tausami foi ia e tele ai le suka, o le masima ma le ga'o. Pei a le tele le ga'o i totonu o lau meataumafa, ia e le manogi foi lau tausiga. Ae o vaega na, vaega na e pito sili ona aafia ai puipuiga faale-natura lea na ou taua. O puipuiga faale-natura, so o se tagata soifua e fanau mai, ua i ai puipuiga faale-natura po o immune system. O kama na, e puipuia oe pe le inua sau fualaau o se gasegase masani o le flu, o le fiva. Ae a malosi ia ou immune system po o puipuiga faale-natura, e alu lava 2 aso toe tea. Aua foi la e te fiafia e tausami le ia meaai foi ia paleni, o fualaau aina, ia o fruits, o fualaau aina suamalie, ia o le kapisi, tamako, maukeni, mea uma na e ese le taua o lo o i ai ia vaitamini, ia o minerale eseese, o meaai e maua mai le natura, la e maua ai ia mea aoga ia, puipui ai lou soifua i so o se faamai. Aua ne i tatou manatu faapea na o le Koviti. Leai, e le na o le Koviti lea tatou te i ai. E i ai foi isi faamai e taua ai foi ia foi pe a fai pe a lelei le tausiga, tulaga i le taumafa. Ia faatasi ai ma le taofi po o le faaitiitia foi o le taumafa tapaa aemaise o le inuava malosi. Ia, inuava malosi. Aua o isi vaega ia, vave tele ona aafia au puipuiga faale-natura. Ia, ma toaga e faagaoioi lou tino, aga e faagaoioi lou tino. E i ai polokalame faamalositino, afai foi e leai, ia, o la e tele feau a le tatou aiga e tatau ona e alu e faagaoioi ai lou tino e aua le nofoai. Ia, aua a tele tausami, ia, tatau foi ona faatele lau gaoioi. Faasina le afu, topetope le tata o le fatu, ia o vaega uma na e aoga mo lou soifua maloloina. Ia, ma a avatu ni au fualaau fautuaina ai oe e le fomai e inu au fualaau, e tatau ona inu i taimi uma, tusa ai ma le fautuaga a le fomai. Ia, o le taimi lenei, i le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lo o faaauau pea tatou galuega masani mo le puipuiga. E ui lava o le a tatala tatou tuaoi faava-o-Malo, ae i ai lava tatou galuega faale-Soifua Maloloina e mautinoa ai e puipuia si o tatou atunuu. O lo o faaauau pea tatou siaki lea e fai i o i le malae vaalele. O lo o i ai a tatou aufaigaluega e o atu i Faleolo ma tai i le uafu lea i Matautu, fai le siaki, siaki uma lava vaega uma o le pasese, ia o oloa la e aumai po o uta foi ia a tagata ia e aumai, siaki uma lava mea uma ina ia mautinoa o lo o saogalemu lava si o tatou atunuu. Ia, o lo o faagasolo foi tatou tuiga. Na ou taua o le tui lona tolu po o le booster a tatou fanau ia 12 i le 17. Afai o i ai lou alo e le i faia lana tui faaopoopo, aua ua uma le tui lona lua, a o le tui faaopoopo po o le booster la ua faagasolo, ia o le avanoa lelei lenei. Mo tatou lava ia e nonofo ma alaala i inei i le talafatai o Apia, o la e fai tatou tuiga i Matagiala ia le nofoaga lea sa i ai le fale o Pulenuu i aso ia. O la foi e fai le tatou tuiga i uta i le falemai i Motootua, i le vaega lea e te alu e fai mai ai le pepa tui o lou alo pe a faaulu i le aoga, ia o lo o fai foi i ina tatou tuiga. Ia, e i ai foi le taimi e valaau mai ai e o atu le aumatutua e toe fai lana tui faaopoopo lona lua, po o le booster lona lua. Ia, e tatau lava ona tatou o e fai tatou tui, aua o le puipuiga pito sili lea ona taua o lenei faamai o le Koviti-19. Ia, atonu o le faaiuga lea o se matou folasaga, ia ae i ai le taimi mo tatou fesili, ia ae malo lava le onosai. Ia, manatu o lea ua uma ona paepaeulufanua lenei vaega o le tatou polokalame, ia pei ona saunoa foi sui usufono ua mavae atu. Ia ua faafeiloai foi le Komesina Lagolago foi o lenei Matagaluega, ia e tusa foi ma le galuega o lo o faatinoina e lenei foi Matagaluega, ia e fai ai se sao i totonu o galuega fai a le tatou Malo. Ia, ona i ai lea o le manatu, ia o le a fagaloa le malama e tusa ai foi ma le faatalaula atu i lenei foi vaega o le polokalame. Ia, o le taimi tonu lava o le matou auaunaga sa matou galulue soosootauau vavalatalata ai ma isi Matagaluega a le Malo, taimi lea o le level 3 o le tatou faamai lea o le Koviti. Ia, pei ona outou silafia, o le numera o lo o faaaogaina e le tatou Malo po o le emergency number o le 911. O le sa ave lava le faamamafa a lenei foi Matagaluega i le PPEs po o le personal protective equipments po o tatou laei foi ia e faaaogaina e le aufaigaluega i le taimi lea o le faamai. Ia, pei ona outou silasila a sau le ambulance i lou maota ma lou laoa, ia pei ua e toe silasila i tagata foi ia e le o e ao le mea o le honey foi lea, le faamoega lagomeli foi lele i le latou laei e le iloa atu o latou fofoga se i tulou. Ia ona o le taimi lea, ia ua matuai malosi lava le puipuiga i le taimi lea. Ia, alu ai alu ai le tatou auaunaga seia oo lava ina toe scale down level 2, level 1, ia seia oo lava ina ia toe, lea ua toe foi lava le auaunaga i le taimi nei i le mea masani ai, ae o lo o faatauaina lava le puipuiga pei ona i ai a tatou talifofoga i le taimi lenei. Ia, pei ona outou silafia, o auaunaga a lenei Matagaluega, a ona e vili atu, na e valaau atu, ia, e manaomia lava le avatu o faamaumauga, po o e valaau atu le 911, ia ona fesili mai lea po o le a tonu le ituaiga gasegase, o le a tonu le ituaiga faalavelave, ona e taua. Ia, ona e matauina foi, ia, e le fiafia foi le mamalu o le atunuu pe a toe fesili mai le operator po o le tagata lea e talia mai le telefoni e avatu ni faamaumauga, o le a lou gasegase tumau, ia, o a ni au fualaau taumafa, ia, o le a le umi talu, o le a le taimi mulimuli na e i le maota gasegase. Ia, o le tele o le maota, o le mamalu o le atunuu, e le fiafia i le tulaga lea. E pau lava le mea matou te mananao ai, sau loa le ambulance i le taimi nei. Ia, ae mo le silafia, ia, i le taimi na tupu ai le faalavelave, taimi na oo mai ai le faalavelave lea ma tapunia ai le atunuu atoa, ia na o le pau lava lea o le auaunaga sa mafai ona oo atu ai a tatou gasegase i le falemai. O le matou pitolaau la o lo o matou galulue soosootauau ai ma le maota gasegase, o matou le first responder, o matou le first contact. A omai matou i tua, o matou e muamua faafesagai ma le mamalu o le atunuu. Ia, pe le po malae i lea tulaga. Ia, le ala lea e ala ai ona matuai taua ia o le puipuiga o le matou auaunaga i le taimi lea, level 3. Ia e aoga foi i nisi, i se isi foi faamai matautia foi o lo o, aua o le a le mapu ai le omai o faamai eseese i le atunuu. A oo foi i le taimi e toe lockdown ai tatou, ia a la ua i ai le poto masani i le atunuu i le tatou auaunaga lenei. O le ala lea e ala ai ona matuai manaomia le faatalanoa lelei, sau lea o le taavale i lou maota, ia a la e mafai ona fesootai mai le operator i lau telefoni. O le 911, it's a free number. E le, it's a free call number. E le alu ai se credit. E mafai ona, a i ai foi se faalavelave tuga e tupu i lou maota ma lou laoa, e te valaau atu, ona tuu lea faa-loudspeaker, ia ona faatino lea o le auaunaga e mafai ona fesoasoani mai le operator ia ma tagata la i o, ia a o lo o agai mai le taavale ave ma'i mo le fesoasoani muamua ia te oe. Ia, ona o le taimi lenei, o lo o agai lava le tatou tapenaga ma le tatou puipuiga lea i ai mo le Koviti-19. Ae o le sootaga la o le matou auaunaga ma le soifua maloloina, ia, e avatu e matou faamaumauga agai i le falemai, i le fomai o lo o tiute, ia ona fai lea o le faaiuga talafeagai, pe avatu i Motootua, pe ave i se isi foi falemai latalata ane talafeagai, ia pe mafai foi ona ave ni fautuaga e fua agai i le assessment po o mea ia e foliga vaaia ia e aliae mai le gasegase, ia ona fai lea i ai o le faaiuga talafeagai a Matagaluega nei e lua e faauluulu i ai le fomai. Ia o le aemaise foi o le matou auaunaga ma le vaega le National Emergency Office Centre i gauta i Tuanaimato. Ia o le taimi e tupu ai faalavelave tufa-fuasei ia ma lockdown tatou atunuu ma declare mai ia le taofia uma o auaunaga uma, le taofia uma le feoai o le tatou atunuu ma tapunia uma auaunaga, ia ona set up loa lea o le command center, ia po o i le tasi lava le ofisa e sau uma ai a tatou fautuaga ma faatonuga mo le tatou atunuu. Ia o le matou lea auaunaga e fesootai ai matou ia ma le le gata o le tatou National Emergency Services, o le Matagaluega o Leoleo, faapea foi ma le Maota Gasegase. Ona o le taimi lea, e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, matou le first responder, e mafai ona e taofi outou i lou maota ma lou laoa, ia a e manaomia le fesoasoani i le taimi lea ona e valaau atu, ia o le matou la e muamua, o le taavale mai a le Pulega a le Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei e muamua oo mai i lou maota ma lou laoa, ia e muamua faatino le auaunaga, ia e fai lea o siaki masani ma tulaga faapena, ia ona pasi lea agai gauta i le fomai, ia feutagai lea ma le fomai i le faaiuga talafeagai, ia e mafai ona faasaoina ai le soifua ma le ola. Ia o galuega na o lo o mafai ona matou tali atu ai i le auaunaga ia i le taimi o le faamai, ia aemaise foi o le matou auaunaga ma le maota gasegase, ia ma alii ma tamaitai fomai o lo o matou galulue soosootauau, aemaise foi o Tulafono o lo o faatinoina e le Matagaluega o Leoleo. E pei ona silafia, ia o lenei Pulega, ia o lo o taumafai lava ina ia faatele le auaunaga, aua na o le lua lava ia matou ambulance services i nei i Upolu atoa, na o Faleata ia ma Apia. Ia e fai foi, ia e lelei la tatou i le talafatai i Apia, ia a o nai isi afioaga i tua, ia e fai si mamao. Ia ae ou te iloa, ia o le toatele lava o tatou ia i i ma le mamalu o le tatou atunuu i le talafatai i Apia nei, ia o lo o faaaogaina lenei auaunaga. Ia, o le a faauma ai i i le matou folasaga. E le umi se matou folasaga, ia o nai fautuaga laiti, ia o le a saunoa atu ai le Afioga i le Komesina Lagolago ia Matofai. Ae o le a faatele le taimi, a i ai ni fesili ia e tusa ai ma le auaunaga, ia ona fesili mai lea pe a uma le tatou polokalame. Faafetai. Ia, na ona toe faaauau atu pea i le saunoaga a Oloapu. O le galuega lena sa faatino i le taimi o le Level 3. Tele ia o tapenaga, tele foi ia faamatalaga e moomia e le Pulega, ae le i oo atu le auaunaga ma le fesoasoani i lou maota. Peitai, lea ua tatou toe foi i le Level 1, ia lea ua tatou toe alo i faatinoga masani, o le mea ia lava le information, ia vili atu, tali mai le Pulega, ia ae fautuaina lava le sao o tatou faamatalaga ma information o tatou alaalafaga aemaise o aiga. Ia, ua oo mai i le vaega mulimuli o fautuaga, nai fautuaga e toe poupou ai le lumanai. Ia, e toe faamalosi atu lava, e moomia e le Pulega le lava o tatou faamatalaga. E valaau atu loa, ia ona faaoo mai loa lea o le valaau i taavale latalata ane i le alaalafaga ua taua, ona alu loa lea i ai le fesoasoani. O le taimi lava lea, ia e fai ai le faatalanoaga ina ia sao le tulaga o lou fale. Ia fia maua le tulaga o le gasegase po o le a le mea ua tupu. Ia, a o le a foi le faalavelave sa tupu. Matou polokalame na fai i le Aso Sa lea na tea, uma ane le polokalame ae susu atu le susuga i le toeaina, Fai mai, Keylor, faafetai lava ua e saunoa i le mea lea. E i ai se mea o faaletonu lau susuga i le toeaina. O au le isi tagata na ou vili atu lava e tele mai loa fesili o ou otegiana ia le tou vaega lea e tali mai le telefoni. Ae faafetai, o lea la ua ou iloa le taua o le information lea tou te mananao i ai. Ia, faafetai foi lea i le toeaina i le finagalo malamalama ae le i faia ai sana fesili. O le faatauaina o le fai o le talifofoga, tasi lea feau taua o lenei faamoemoe, ona tatou te feagai ma taimi e tutupu ai faalavelave. Tatou te le iloa le isi minute atu po o le isi itula, ia ae tatou te o atu o le isi faalavelave taavale faataitaiga. O le tupulaga talavou la, e tele ina fiafia e fai le mea lea. O le tamomoe i ai e fai le fesoasoani. Ae galo ai, le iloa po o lena tagata o lo o Koviti. Ia ua galo ona fai se talifofoga. O lea ua faafofoga i le folasaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, na e gafatia foi e le ie mama tulou, po o se laei mama, kava ai lou fofoga, ia ona fai ai lea o lau fesoasoani. Muliai muamua ave le tagata lea i le falemai pe a faapea ua lavea, ia a mea mautinoa e uma avatu ai ma oe ua e lavea i le Koviti pe a le faia sou talifofoga. Taimi o faalavelave tutupu faafuasei, maua ai tatou i le fememeai. Ia o nai fautuaga na, pei ona fai atu le fesili, ia e taua lava lou silafia o le numera lea o faalavelave tutupu faafuasei o le 911. Vili le 911 pe a tupu se faalavelave i lou aiga. Vili le 911 pe a faapea ua i ai se faalavelave ua moomia ai le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo, aemaise ai foi o le Soifua Maloloina. Pau lea o se vaega o le matou folasaga, ia ae faafetai tele lo matou avanoa. Talitali atu pe i ai ni fesili, ia ona faamaea ai lea o le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Faafetai. Ia, o le Matagaluega lenei a le Ofisa o Leoleo. Tasi lenei o Matagaluega e ese le itagia e le mamalu o le tatou atunuu. E pei e tau loa le Matagaluega o Leoleo, ia, e pei o se mea foi lele e le fiafia i ai isi. Ia aua matou te o atu e le gata ina fai suesuega, ia ma faatino tulaga o moliaga, ia ma faapena lava ona oo i le tulaga o le falepuipui. Ae le i avatua sa matou folasaga, e le umi lava sa matou folasaga, ona e matou te agai tonu lava ia i le tulaga o le poloaiga. O le auga lena ma le faamoemoe o le matou folasaga o lenei vaega o le afiafi, ia o le toe faamanino o le tulaga o le poloaiga o le Koviti-19. Ia, e ao lava ina ia motu le pa ua silafia. Ia o lou nei tagata, ia o au nei o Vaovasa Lapi Filo, ia ou te sau mai Palauli. Ia o lou i ai nei i le Ekalesia EFKS i Apia Uta i lalo o le taitaiga a le Susuga i le Alii Faifeau Toeaina Faatonu ia Siolo. Ia, ae o lau ua ou soatau mai le matou ua matou omai e lagolago i le matou galuega o lenei afiafi. Ia, o le susuga lena i le alii leoleo asiasi ia Tologata Misi Leota, ia mai le afioaga o Samatau ma Falelatai. Ia, o ona tafatafa ane, ia o le susuga i le alii Satini Sinia ia Faalogo Kapeli, ia mai le afioaga o Siumu. Ia ma le susuga i le alii Satini Sinia ia Samia Iosua, ia o ia lea mai le afioaga lenei o Sinamoga. Ia o i matou nei o lo o fai ma sui o le Matagaluega o le Ofisa o Leoleo, molimoli so matou sao i lenei foi vaega o le afiafi. O le aualii lava ia, tou te faalogo pea lava i ai i polokalame o Aso Lulu, ia ma Aso Faraile i luga o le Famoa ma le 2AP. Ia o i latou ia o lo o faapena ona faalauiloa mai le tulaga o Tulafono ia ma faamalamalama foi tele o vaega o galuega o lo o feagai ma le Ofisa o Leoleo. E pei o le matou lea galuega, ia o le faalauiloaina lea o galuega i totonu o le Ofisa o Leoleo, ia ma faailoa le tulaga o tatou Tulafono, ia ma faapena ona faamalamalama i le mamalu o si o tatou atunuu le anoano o soligatulafono ma tulafono o lo o solia e le mamalu o le atunuu. Ia, ae pei ona fai atu se faamatalaga, e agai tonu lava sa matou taumafaiga i lenei vaega o le afiafi ia i le tulaga o le poloaiga. E lua mea ia o le a ou faamatala, le eseesega o mea ia e lua. E ese le Tulafono, ese le poloaiga. Ese le Tulafono, ese le poloaiga. E malosi atu le poloaiga nai lo le Tulafono. E malosi atu le poloaiga i lo le Tulafono. Ina ia faamalamalama atili le uiga o le manatu, Tulafono, o le a ua taoto tulaga o tatou Tulafono o lo o faapena ona mataitu ia ma mulimulitai i ai le mamalu o le atunuu. E pei o se faataitaiga, afai e molia atu oe ia i lou avetaavale faatamala, ia o lou faaoo manua, o le gaoi, po o a lava tulaga o soligatulafono o lo o faatino, ia ona avatu lea i le Ofisa o Leoleo, ia ona omai lea o leoleo e faatino le latou galuega, ia e fai moliaga ia ma faapena ona faagasolo ai seia oo lava ina oo atu le mataupu i luma o le Faamasinoga. O lona uiga, e umi se taimi o faagasolo le tulaga o le Tulafono e molia ai le tagata. Poloaiga, o le taimi lava e te soli ai le poloaiga, fai mai loa le poloaiga, 24 itula e totogi ai lau sala. E 24 itula e te totogi mai ai se sala ina ua e solia se tapu ia po o se vavao. O le eseesega la lena o mea ia e lua e pei ona ou fai atu, o le malosiaga lena o le poloaiga mai le Tulafono. E umi se taimi o faatalitali ia le tulaga o le talosaga ia ma le mataupu, a o le poloaiga, o le taimi lava e te soli ai, avatu ma le moliaga ia te oe, totogi i totonu o le 24 itula le sala lena ua tuuina atu ia te oe. I lalo o le Mataupu 105 ma le 106 Tulafono Faavae i lona Vaega 11 i le Poloaiga 81 lea tatou te i ai nei, o lena o lo o tuuina mai ai i le Matagaluega o Leoleo le malosiaga e mataituina ai ia ma faapena ona molia ai le tagata ua na soli se vaega o le poloaiga. Ia ma e pei ona ou taua, e i ai le pepa lea e avatu ia te oe, taimi lava ua maua ai oe ua e soli le Tulafono, ia ona avatu loa lea o le pepa. Le pepa la lena e tuuina atu ia te oe e te totogi mai ai se sala e tusa ma le poloaiga lea ua e solia. Ma o lena pepa, ia e na o le Komesina o Leoleo e aumai ai le malosiaga e tuuina atu ai le pepa lena ia te oe e molia ai oe e tusa ma le soliga o le poloaiga. E pei la ona fai atu, o le 24 itula e tuuina atu ai ia te oe ina ia e sau e totogi mai lau sala. 24 itula e le sili atu. O le malosiaga lena o lea o lo o tuuina mai e faatino ai e le Matagaluega o Leoleo ia se tasi ua maua, ia pe le faia se talifofoga, ia pe le tausisia foi le va, ia po o le usitaia foi o taimi ia e tuuina atu e faimalaga ai, lea e tatala ai taimi o faigamalaga, taimi e tapu ai ona toe feoai taavale, a o la e te fealuai faasolitulafono. Ia, o taimi la na o faasalaga na, la e fai mai ai po o a lava vaega o le poloaiga la e fai mai ai, ia e mafai ona molia ai oe ia ma totogi mai lau sala i totonu o le 24 itula. I faasalaga o le poloaiga, o lena o lo o ua tuuina atu e $200 le sala e tuuina atu ia te oe pe afai ua maua oe ia ua e le usitaia ia nei tapu ma nei vavao, $200. Ae afai e toe faaauau ma toe maua foi oe o e solia lava le Tulafono ma e faatino pea ia tulaga, ona le 200 loa lea, ae $500. E $500 e le $200. O lona uiga e le ni tamai tupe, ia e fai lava si tele foi o nei tupe ma nei faasalaga, ia pe a oo ina tatou le usitai. Ese mai ai la le tulaga o pisinisi, faalapotopotoga, ekalesia, ia e ese foi le tulaga o latou foi faasalaga. Pe afai e le usitaia e se faalapotopotoga po o se pisinisi, taimi e tapuni ai lea pisinisi, pei ona tuuina mai e le Poloaiga, fai mai loa lea o le mea lena e i ai, e $2,000 e totogi e se faipisinisi po o se faalapotopotoga po o se ekalesia lo latou le usitaia ia o le tulaga o le vavao. Ae afai e toe maua foi o faaauau lava, o la lava e te soli le Tulafono ma tatala pea au pisinisi i taimi e le tatau ona tatala ai, ia ona le $2,000 lea, ia ae $5,000, ona $5,000 lea, ia ae $7,000. O lona uiga, e fai lava si ogaoga tulaga o faasalaga ia, ia pe afai e faapena ona maua, ia ua e le usitaia le tulaga o le tatou poloaiga ma vavao. E i ai le tulaga o lea ua aliali mai foi, ua avea ia tulaga o tatou o vavao nei ma tulaga foi o tapu ia o lo o faatino i le tulaga o poloaiga, ma mea ua aliae mai foi ma isi soligatulafono. E le o ni soligatulafono la o lea e i totonu o le poloaiga, a o isi foi lava soligatulafono e pei o le taufaavalea. Aua e i ai tagata, e pei ona fai atu, e i ai tagata ua nonofo ma faaaoga pepa tui o isi, pe a oo ina o e vaai le fomai po o ai lava po o se isi foi mea e moomia ai, ia ua avatu le pepa tui o le isi, ia ona alu lea e taumafai e fai ai ni uiga faapena. Ua le gata foi la i pepa tui, ae ua faapena foi tulaga o pepa o taavale. Ua i ai taavale e faataga ona feoai i taimi e i ai le tapu, ia ae e mafai ona faaaoga e isi tagata ia pepa na e feoai faasolitulafono ai ia i luga o le auala i taimi o lea ua faatino ai le tulaga o le tatou vavao. E pei la o le uiga lena o le faamatalaga, e ese mai la moliaga lena, a maua la oe i le tulaga lena, ia e ese foi la le tulaga o le faatinoga o lena moliaga. E ese mai ai i faasalaga ia e pei ona tuuina atu, e $200 ia i le tagata taitoatasi pe a maua ua na soli se tulaga o le poloaiga. Atonu e i ai isi fesili o le a fesiligia ai le tulaga o le Matagaluega i le tulaga lea o le le faia o pepa tui. Tagata foi lea e le o faia se tui, o lea ua fiu lava e fai atu e fai le tui ae tetee e fai le tui. Ona fai mai lea o le fesili na fesiligia ai se isi sui usufono, e i ai se Tulafono e molia ai la le tagata e le faia se tui? Ia o le tali, e leai se Tulafono. O lau lava lena aiatatau o le fai o lou tui po o le le faia o le tui. Ae leai se Tulafono tuuina mai i le Matagaluega o Leoleo e faamalosia ai pe molia ai se tagata e le faia se pepa tui. O le mataupu lena o lea ua taumafai le Matagaluega aemaise foi le Ofisa o le Soifua Maloloina ina ia toe tuuina atu i totonu o le Malo se i toe silasila i ai, ona e taua le tulaga lea, o lea tatou te talanoa i le faamai oti. Ia ae afai la e i ai le tagata o lea e tetee le faia se tui, ia o lona uiga e aafia ai foi tatou ia ua uma ona fai tui, ia i le tagata e le faia se tui. Ae i ai la auala ua tapenaina ma saunia e le Matagaluega e faapena ona faamalosia ai le tagata ina ia alu e fai le tui. Ia e pei la o fanau aoga, a alu atu le tamaitiiti i le aoga e le i faia se tui, e leai se pepa tui, ia e toe tuli mai i le fale e le mafai ona alu i le aoga. E faapena foi la ia te oe, o lea ua amata ona i ai le fuafuaga o le a tatala le tulaga o femalagaaiga. O lona uiga afai ae tatala tulaga o femalagaaiga, a o Tulafono o lo o faapena ona faamalosia i le taimi lenei, e le mafai ona e malaga pe a leai sou pepa tui. O lona uiga la, ia po o le a lou naunau e te fia alu e faatino sou faamoemoe i atunuu mamao, ae a leai sou pepa tui, ia e le mafai foi la ona e malaga. E pei o auala la na o lea ua taumafai nei le Malo i le taimi nei, ia ma le e taumafai ina ia i ai se tulaga foi lenei e faamalosia ai le tagata, ia e alu e fai le pepa tui ma alu e fai ona tui. Ia aua e tele lava talitonuga o lea o lo o i ai, ia e fai mai isi e le saogalemu tulaga o tui nei o lo o tatou o i ai. Ia a o lea ua uma ona faamaonia mai e le Vaega o le Soifua Maloloina o le Lalolagi le sefe ia ma le aoga ia o tui nei ua faapena ona faatino i lenei vaitau. Ia e pei o le tulaga lena o lea o lo o i ai, taoto mai ai le tulaga o tatou poloaiga, e pei ona fai atu, matou te le o agai tele lava i nisi tulaga, pau lava lea o nai vaega o lo o aumai i lalo o le poloaiga, ia e faapena ona galulue ai le Ofisa o Leoleo e faatino ia pe afai e tulai mai se tulaga o le poloaiga. I le taimi lenei, o lea ua tatou i le level 1. O lona uiga o lea ua tatala uma mea uma, ua le o toe i ai lava se mea o toe sa. E le o toe i ai foi la se malosiaga i le Matagaluega o Leoleo e molia ai se tagata e le faia se talifofoga. O lona uiga o lea ua saoloto, e le o toe i ai se malosiaga i leoleo e matou te molia ai se isi pe afai e le maua, e maua oe e le o faia sou talifofoga. Ae o le galuega o lea e taumafai i le taimi lenei, pei ona logologo atu i le Matagaluega o Falemai, e taua tatou uma. E ui lava ona faapea o lea ua tatou i le level 1 ma ua saoloto tatou mai le tulaga foi o mea uma lava, ae i le puipuiga o lou lava soifua ma lo tatou ola, ia aemaise i totonu o tatou aiga, o lea o lo o avatu le malosi mai le tatou Malo aemaise foi le Matagaluega ia tatou alolofa ina ia faapena ona tatou usitaia tulaga o le tatou poloaiga ia ma tulaga o lo o i ai i le taimi nei. O lea foi o le a i ai le fuafuaga a le tatou Ekalesia mo lana fonotaga tele, ia o le a usuia le masina o Setema pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua. Ia, o tulaga na e ao ona tatou puipui ma liolio i ai, e oo mai lava tulaga ia, ia a ua tatou lava tapena, tatou nofo sauniuni, ia ma ni faafitauli e tulai mai. Ia o se taumafaiga vaivai lea a le matou Matagaluega, tau faamalamalama nisi o vaega e tusa ai ma le tatou poloaiga i le taimi nei. E pei ona fai atu, e ui lava ina o lea ua tatou i le level 1 ma o lea ua tatou saoloto i le taimi lenei, ia ae taua lava lo tatou puipui e pei ona i ai le mau i lenei aso, ia e tupu lava le faautuatua taulogologo, e tupu foi le silafia ia i le faamanatu pea ma faamanatu pea i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ina ia tatou maua se Samoa saogalemu ia ma se Samoa fiafia. Ia o sa matou faamatalaga lea, se sao vaivai foi lea o le Matagaluega i lenei vaega o le afiafi. Ia ae o se taimi ia tatala le avanoa o a ni fesili e fia fesiligia ai foi le mamalu o i latou nei ia ma o matou tagata, ia o le a matou taumafai lava e tuuina atu se tali. Ia ma le faaaloalo lava, manuia le tatou mafutaga. Soifua.